بسم الله، وباسم الوطن، باسم شعبنا النوبي العظيم، ومرنج بصفة خاصة. التحية الخالصة لكل مرنج في كل مكان حول العالم، وفي تراب أرضنا الحبيب. التحية والتجلة لجميع كوادر أومارنج داخل جروب وحدة إنسان أومارنج، وهم يقدمون الغالي والنفيس في سبيل تأسيس قاعدة قوية وثابتة حول الموروثات والحياة الطبيعية في أراضيه بإقليم جبال النوبة على مر التاريخ. فلي شرف عظيم أن أكون ابن لهذا التاريخ العريق والأصيل، فالقلب ينشرح بالسعادة نحو ما أنجزتموه بثر من المعلومات حول شجرة الدوم والدليب والدبلدي، والسرور يكتمل معكم بهذه الخلاصة النثرية عن تلك الأشجار الغالية بلغة أومارنج. Ya leđa na ñere ñomarəŋ əɽiṯər nën ñaŋope ñane ŋen iŋi ŋaŋərakan ŋen ŋanṯa aŋfete eŋəɽwa eŋalo na enabəreth. Ṯa aŋərmujinṯi Omarəŋ ŋope đurri. Apaŋəndra ləram lomarəŋ ñandra ñagəŋərṯəndra nano kañ đurri ŋen ŋanṯa ñaŋ ñagiđu rađ rđaləŋeta laŋge preth leđu ñaŋ ləđamata ləđamata đomarəŋ leđa ləɽiñi loɽra na ñere ñəra com ləŋetər uɽi gemakəŋ na gəŋəɽe na gəŋwara ŋen ŋapređe ŋen ŋope. Igtia gənŋulu gamiña iguɽiki gemakəŋ na iɽtia gaŋəra gaimađine đundakiam ṯa ŋiđi alŋərema na gavđia gavđine ayara com ntuelia ŋadia ŋənəŋəɽwa na ilkufa iwər bne laŋge com gavđiniau ŋelia ŋivđeđnia na igtia gaŋəra com gaerpne eđa ŋen ŋanṯa gamloano na gatəɽeano na garəmṯa laŋge alertəl ŋwađnia. Igtia gatəɽe garəmṯorman ŋa rəyeso ŋen gəbəntia ŋəməɽria ŋa Uruslim. Ya uji gədolən gen geləŋo dəru aŋəno erco đəgtia đa ŋen ŋanṯa đatəɽe na đəgtia com đerto laŋle bərnia napra ni gtia napra nene ni nopata ləđəmo nəpua ləgə kejine ləđəmo na napra com na miđine yara yebəɽaŋ ndurri na yemiđine lutua com. Emakəŋiam yame yesinia. Emakəŋ yame yesinia. Ya ñere ndəñañi na ləbata na npređ emakəŋa yame yesinia. Na yeŋgacia com ŋəɽañ ŋəbərne sukari na dagat na yeduria durđa com. Com emakəŋa alga opuadalu ŋen ŋeŋəraŋwaña ŋen ŋarno bəca bəca iđiđi isinia. na jom na nalma ləwandəŋia nalbəgate ŋina ŋame. Ləwandəŋia ləbəgajiniya. Lijil lebəgato na en ləbəgajin lelebəniya. Na ləmbəɽo jaja leidəniya ŋəla. Ləmbəɽo jaja leidəniya ŋawe ləwandəŋia egare. Na ŋuŋ jom leidəniya ŋəla. Leidəniya ŋena ŋwanya ŋeŋəra. Ñere ñera. Nda ñewe eŋen ŋeŋəra. Obətra gabədəniya nəpo. Nəgaidəniya ŋutu na gən ŋuŋ obətra igi eniki gən ŋuŋ.